kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat aramidem dito'y balay, Rocky? Imayag ta buludak ti anak ta, Gia. Anya? Buludak tay pasyar ko may. Adalakad mi ita, kat kayat ko nga itugot ti putot ko. Ay, saan ang mabalinti kasta ka panunutam? Awan pagdanagam, ta saan ko matabaybay ang ti ubing. Isublik matla adagos. Mano nga oras? Ay nawaw, apay nga orasan pa lang amin. Buludak lang may. Isublik tao. 5 nga oras lang Kalpasan ti 5 nga oras, isublim ti ubing kininanang. Uy, danag mo na ya. Siguradwam lang nga awan ti dakas ang mapasamak iti ubing. Siyak ti makaamo ko naklangarudan. No apay nga intugot mo pa ilang amin ta anak mo Wala ta kayat ko mo ta makadwa ti putot ko. Si kakit di mo't siya. Adamat anak ta. Di mo nga min kontrahan ka aramidag tapnawan pagapaan ta. Anya pa'y nga rod nga naimbag man tayong pabulod ti ex mo ti anak yo. Kapilitan Saan mo ta mabalin nga yimot na ti ubing? Makaparurod man ti kasta. Ay nawaw, agmerienda ka kiti. Bisin mo na ta. Isupay ket di paggastusan tayo. Saan mo't adakkel ti gastos tayo kuana? Tanya lang mo't nga itikan kanan na. Makamu ka amang isubli. Saan asyak ti ibaon mo amang isubli? Uy, idagas ko iti ayan ti ex ko. Sakbay nga gawit tayo. Hello, nanang. Napay ka di anak ko. Insublida ka diti apuyo dita? Awan pa'y mag. Ay nawaw. Apay ngay, kat 5 nga oras lang tinagtulagan mi kini Rocky. Amangan no addadain tun madamdama. Uraya kanak ko. Madanagan ako, nanang. Ay na, isublidan to ka de. Ipamay samkit di ti atensyon mo iti trabahom dita. Siya kung ti makaam mo iti apaw. Agyaman aklaunay, nanang. No awan pa iti apo ko, kinton madamdama. Awaga kung ti ex mo, ta isublida. Agyaman aklaunay ititulong yun, nanang. Ay naanak ko, awan rumbo nga pagyamanam. Aramidat daytoy para iti apo ko. Agpakadaak nga rudan, tagtrabaho kami manan, nanang. Umawag ak tumanan, kalpasan ti aramiden mi. Isublikon ti apoyo. Agyaman aklaunay Rake. Itay pa'y nga urayot ti apo. Madanagan kami launay kunkwana. Anya lang una ti pagdanagan nyo, kat saan mimot nga itaray ti ubing? Madanagan kami, tama nga no adada kasama pasama kunkwana. Naladaw mo ngamin nga insubliyaw. Ay nawaw, anya't pagkit-kita nyo kanya kaya. Jak amot, yararamidag. Saan mo't kit di akasta? Nagsasao kayo. Di mo ngamin ikan itidakas akay papananti imbagak. Namin adon abinulod ko ti ubing. Ngam isubliklat tamat abuo ka na kayo. Ay pasensya kan Rake. Awan ti kayat ko asawon iti dayta. Intun sumaruno, agtanang kayo. Wen, pasensya kan. Nailaw anak laeng. Anya nga oras nga insublida ti ubing, nanang. Alas daw sa nakaw. Anya ti imbaga ni Rocky kada kayo ngay. Nagyaman kadi kada kayo? Kas iti sigod. Saan? Basta insubli na lang ti anak yaw. Ay nawaw. Talagamat dayje alalaki Narigat akasarsarita dayje nga ex mo. Apay, nanang. Ada ka didiyo nagkinaawatan? Imbes nga agpasensya tanala daw nga insubli dati ubeng. Isupay kit di tinaturay nga agsasaw. Aging gagayam ita kat awan nagbaliwan na. Wen magtanak ko. Awan pa'y respeto na kanyak nga inam. Bayan yun, nanang. Di bale, saan nyo mat amanugang dayjay?
Naimbaglaangan ta sa anak-anak ikalay sa kangkwana. Kasta magayam ti ugali na. Mapanak man pa iti ayon ti ex ko, Sasha. Na, anya manen ti aramidam ijay. Buludag man ti ubing. Ay nawaw, saan tayo umat nga agpasyar ita? Iyawid ko mo diti balay Anya, amom nga adda ti anak ta nga asikaswan na. Duwang aldaw laeng. Ipilit mo man nga minen ti kayat mo. Inton madamdama, di mo matlaang manen maasikaso. Day talaga ya. Nalakalaeng si kakit dimot. Nalaka ko nam, ngam di mo mat nga rod aramidan. Ay nawaw ka. Di mo man kontrahan ti kayat ko, si Sasha. Anak ko na taday dyan, ya. Makamu ka. Anya manen ti gagaram rakay. Awan ni Gia dito'y balay. Ay nawaw, saan ani Gia ti gagarak? Ti anak mi ti makagapo no apay ngay mayak. Anya, Buludak manin. sa dino ti papanan nyo aya. Awan mat kat di. Iyawid ko lang iti balay tapno makadwak mat Ay sana mabalain, kasaritan pa'y ni Gia. Imawag akon ka ni Gia, kat uwan ko na naman. Pudno ka na iti bagbagam. Awanan ti ado asalodsod. Itadyo ti ubing kanyak tasyak ti amana. Kano nga isublim nga eh. Duwang aldaw lang. Isublik tumot lang ka na kayo. Agasam man ti duwang nga aldaw. Anak ko mat dayta. At nakarba nga kiti anak mi kan Gia. Sana mabalin nga ikatin nyo dayta abanag, nana. Ti anak ko nanang, Ay nawaw, kunak man no nagsarita kayo kan Rake. anyat kayat yu asawan nanang? Binulod manen ti ex mo ti anak yaw. Manan, Wen, apay mat nga interview ti ubing kan kwa na nanang. wen at atimbaga na kat nagsarita kayo. Duwang nga aldaw ka no. Agasam man ti duwa nga aldaw nanang. Papananda ka no aya? Iyawid na ijay balay da. Ay, una yun ni Rocky. Saan apod no ang nagsarita kami, nanang? Inulbudan da kayo laang day alalaki. Talagang agar aramid. Ay no kasta nga rod, awagam ti ex mo anak ko. Ibagam nga isubli na ti ubeng. Hello, Gia. Isublim ti anak ta dito'y balay. Nay, buludag iti duwang aldaw kunak mo. Ang mga no di mo maasikaso dita, kaasimot. Nasaya at ti kasasad ti anak ta dito, itaas asikaswag. Isublim ka di, win no? Duwang aldaw lang, mat. Apay di mo kayat nga pabulod. Kat busy kamot lang iti trabaho. Nimot nanang mo ti mga awawir iti anak ta. Win ata no sa anak nga agtrabaho, awan pangalak iti ipakan ko iti putot mo. Di ka mangarod mangtat iti sustento. Iso nga rod nga ipabulod mo pa ikanya, tapno makapagtrabaho kamot lang Duwang aldaw lang, mat. Kalpasan ti duwang aldaw, isublik mo't lang. Apay adi ka maturog kat day off mo mat gayam ita. Sa anak nga rod ang makaturog nanang. Ay nawaw, apay yun. Madanaga naklaunay iti anak ko. Nagsarita kayo mat iti ex mo. Wen angam sa antay nga ammo no pudno wenno inuulbud matan ti ibagbaga na day a tao. Anya nga rod ti aramidan ta anak ko. Mapan ko alaan ti anak ko nanang. Ang mga numakita na ka jay kalibin na ijay. Saan mat ani Rocky ti kagarak nanang? Alaak laang ti anak ko. Ta sa antay nga ammo no as asikaswan na kadimo laang wenno saan. Ay nawaw, anya tararamidam di ti balay. Alaak ti anak ta. Anya? Isu tinangag kong agsangsangit itay saan ka day? Anya ti sangsangitan na? Mabisin laeng, iso akas jay. Kat apay akas talat ta ti kaus na? Anya ti kayat masawan. Bado na payla ang dayta edi napalabas nga aldaw. Saan nyo asinuksukatan? Mabalin pa yaman. Anya? Kasta ka di ti asikaso nga ipanpanakkel mo kanya? Saan lakit di akomportable dayta iso nga agsangsangit itay? Hindi kagsawa kas laawan serbik nga ama. Pudnumat, kita aman ti itsura ti putot mo. Buludam ti anak mo, ngam di mo mat asikason ang sayaat. Kaasi ti ubing no kastalaan. Kunak tumot nga min, Rocky. Nagsasauna ya Gia. Apay nga min adi mo sinuksukatan ti bado ya ubing. Sampay mo tang narugit. Naimbaglaangan ta sa anak nga inramraman ti ex mo. Awan ka po na, tapno iraman na ka. Ammom nga rod ti taray ti panunot na. Saan?
Ang uto-utomot na dyan, no, maminsan. Managing bubukod ka mo't. Kasano no mairaman na? Agkalma ka kadilaang. Siyak ti makaam mo. Sigurado wag asaan ka ang mairaman. No, daman ti di mi pagkinaawatan iti ex ko. Apaya kasta tilaga ti apaw. Saan nasuksukat ang tibado na? Kasla saan pa'y nagdigdigaws. Ta saan da nga inasikaso ang naimbag ijay nanang. Anya nga'y tinararamid ti ex mo. Jak amo nanang. No umay manan, di yu ititit ti ubing kang kwana. Kasano nga'y no agungat. Bayan nyo nga agungat. Kaasi ti apuyo iti kasding aramiden ti amana. At damot kit di punto manakaw. Awan karbangan na iti anak mi. Taawan mat itid na asustento. Ay wan, apay ngamin adi ka dumawat kan kwana. Dayjay pa'y ti kunayo nanang. Sigurado asan amang tadayjay. Isupay kit di apaka-estresak. Ha? Naturay nga agsasao day ta nga ex ko. Ngam irresponsable mat nga ama. Kaya't ko makita ti anak ko. Kita umlaang, saan amabalin abuludam? Ay nawaw, apay asaan? Makatawanan asaan ko abinulbolod ti putot ko. Wala, taamangan no di mo matla ang maasikasaw. Anya? Day tamo la tibilin ni Gia. Saan ko nga ipabulod ti ubingkan ka? Iti anyaga po, nga yimot yung kanyak ti anak ko. Gapo ta irresponsable ka nga ama. Di mo amo nga asikasuan ti putot mo. Di ka eksaw iti kasta, tawan amuyo ka na iti sakripisyo nga inaramid ko para iti anak ko. Sakripisyo? Adayamag. Anya sakripisyo nga ibagbagham. Awan to pa'y maitad mo asustentaw. Di mo ipilit ti kayat mo si Karaki. Ay nawaw, kaya't ko nga ron bata makadwa ti anak ko. Api nga yimot yung amin. Kasta nga rod, buludam no kaano kay kayat mo? Taputot ko mo't. At dakarbangakin ko na. Sipod na ipasngay ko ti anak ta, awan ti inted mo asustento. Iso adi ka agsao akasla nagbalin ka nga ulidan nga ama. Ti jakpay kayat kang ka, buludam ti putot mo. Inton kwan, di mo matlagayam asikasuan. Nukas tamot lagayam. Agsasarita tayon to iti barangay hall. Ipabarangay nak. Sa anak ama butang ama ipabarangay. Yimot dakit din ti putot ko, tatang. Ay nawaw, apay kalumay. Jak amoy ti ex ko kan ti inana, tatang. Amangan mait na aday naramid mo adi da nagustuhan. Talaga kit ya kayat da nga yimot ti anak ko Para buludak lang, di da pa'y kayat. Saan mat ngamin nga ay ayam jay ubing. Tapno nalakalaeng nga buludag. Marurudak launay kadagid nga gina. Sakto lang ti mapunuan. Ipabarangay ko na gijay. Bayam, nakasaritak to ida. Mga saan kayo laeng ang nagkikinaawatan. Iso akasta. Naimbangal daw mo, Gia. Kastamat kada kayo tata. Anya tigagarayo. Ti apok, tiga po na no apay nga imayak na kong. Apay ti apoyo tata. Nasaya at matikasasaad na ditoy. Ti imbaga ni Raki kanyak. Kat di mo kano kayat nga ipabulod ti ubing kan kwa na. Ay wen, pudno launay day tata. Ay nawaw, iti anyaga pa o nakaw. Awan ti ininted na sustento tata. Tijak pay kayat, tunggal buludan na ti putot na, kat di na mat as-asikaswan anasayaat. Anya? Ada dyan na minsan abinulod na, kat awan mat kunana adigusan na, wano pagsukatan na. Di na siguro inistorya kada kayo dagiti kalukwan na. Ay, nagloko na dyan Rakay. Isumot lagayam Ano ti bagada kan katatang? Si kamot gayam ti ayan ti parikaut. Apaya siya kat isuda ti narigat akasarsarita. Tadi mo mat ngamin inaramay ti responsibilidad mo. Anya? No nagbalin ka kung mga ulidan nga ama, saan da nga aramidin ti kasjayken ka? Ay basta, ilaban ko ti karbangak tatang.
Karbayan mo't nga ipagbagam rakay. Responsibilidad mo to pa'y di mo maaramid. Nang tid ka kumamot ngamin iti sustento na masapol ngagpabarangay aramidag tatang. Di mo panggapain tagpabarangay. Tano kasta ti aramidag. Kasla impabarangay mumutlaang tibukod mo abagay. Ha? Sana day tagpabarangay taday ti panunot mo. Agtrabaho kakit day tatulungam ni Gia. Mangted ka iti sustento ti anak mo, tapno marik na namayt nga adda amana. Ay, nawaw! Sakbay nga ilaban mo ti karbangam, siguraduam nga inaramid mo ti responsibilidad mo. Iti kasta, katawa to ti pangbabalawan ti padam at taoken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.